Cukup ke dengan taubat saja? Tak cukup. Mesti diikuti yang kedua apa? Wa amana, yaitu beriman, memiliki ilmu yang sahih, membetulkan imannya, merevise imannya, meneguhkan imannya. Baik, itu wa aman. Memahami konsep iman dengan true, dengan kefahaman yang sahih. Ini mesti menjadi agenda yang pertama dan utama. Islahul aqidah, mereformasi akidah, membetulkan akidah. Di kalangan para ulama salafus saleh ada perkataan mereka, islahul aqidah muqaddamun ala islahil amal. Membetulkan akidah mesti didahulukan daripada membetulkan amalan. Itu dahulukan, itu dahulu, kerana ia sebagai paksi, dia sebagai foundation. Sah atau tidak amalan seseorang, diterima atau tidak oleh Allah amalan seseorang, mendapat pahala atau tidak amalan seseorang, itu sangat bergantung pada akidahnya. Ilmu yang sahih yang diambil daripada kitab Allah dan sunnah Nabi, lalu ia memiliki aqidatun sahihatun, seperti mana ianya diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ini harus menjadi perhatian yang pertama dan utama, yaitu foundation. Jangan memikirkan soal interior di decorationnya dahulu. Anda sudah berfikir, belum ada tanah, belum ada rumah, sudah panggil seorang pakar apa interior? Ya, Pak Hias itu kan, ya itu siapa, Erik apa namanya? Misalnya, si Erik ke siapa? Tanah pun belum ada. Ini kan, ini khayalan ini. Baik. Jadi mesti foundation dahulu kuatkan. Demikian secara gradually, daripada foundation baru ada tiang. Bukan begitu? Sebuah bangunan tidak mungkin dia berdiri tanpa tiang, tanpa foundation yang kuat, kemudian tiang yang cerucuk yang dalam. Sedangkan decoration itu terakhir. Jadi akidah dahulu. Sudah kita katakan, pembinaan akidah sahihah menjadi agenda terpenting dakwah para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Tidak seorang pun Rasul yang diutus oleh Allah kepada umatnya melainkan memulakan dakwah mereka dengan islahul aqidah. Kama qala ta'ala dalam surah 16 ayat 36 umpamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Ila akhir ayat, surah 16 ayat 36. Dan sesungguhnya kami telah mengutus seorang Rasul pada tiap-tiap umat, dan masing-masing Rasul memulakan dakwahnya dengan dakwah apa? U'budullah wajtanibut taghut. Itu namanya tauhid uluhiyah atau tauhid ubudiyah. Aqidah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam dua period dakwah baginda, yaitu al-ahdul Makki dan ahdul Madani, di Makkah dan di Madinah, sepanjang lebih kurang 12 tahun dakwah Rasul di Makkah al-Mukarramah. Apa yang beliau sampaikan? Bukankah akidah? 12 tahun menjelaskan la ilaha illallah. 12 tahun. Sedangkan syariat Islam, Islamic regulation, yang mesti dilaksanakan oleh setiap orang yang mukmin
hanya memakan masa 10 tahun sepanjang baginda berada di Madinah Al-Munawwarah. Kalau merujuk kepada Al-Quran, 13 tahun atau 12 tahun itu, surahnya ada 86 surah. Surah-surah Makkiyah. Seluruh surah Makkiyah membincangkan 3 komponen penting, yaitu konsep tauhidillah wa nasafallah, tentang belief in hereafter, yaumul qiyamah ataupun the day of resurrection, dan yang ketiganya ialah tentang the message and the messenger. Seluruh surah Makkiyah akan membincangkan 3 komponen itu. Tidak satu pun perintah untuk dilaksanakan, misalnya amalan-amalan tertentu ada. Memakan masa begitu panjang, dan surahnya 86 surah. Sementara Islamic regulation hanya 28 surah saja dalam Al-Quran. Kalau kita buat peratus, maknanya akidah berapa peratus? 80 kan? Syariah 20%. Dalam pikiran kita jangan-jangan terbalik. Kita berpikiran barangkali terbalik. Kita pikir akidah 20%, implementation syariah berapa? 80. Itu yang kacau bilau. Ini yang kacau bilau. Sebenarnya dahulukan itu islahul aqidah. Seluruh para anbiya, para Rasulullah alaihi wasallam memulakan dakwahnya dengan da'watun ila tauhidillah. Juga dalam surah 21 ayat 24, Al-Anbiya 24, Qaluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wa ma, apa dia? Ayat 24. Ayat 21. Surah 21. Ayat 25 ke 24? Wa ma, ayat berapa? 25. Surah 21 ayat 25. Sengaja saya pelesetkan. Itu bukan lupa, supaya memberi perhatian. Ayat 25, terima kasih kepada yang bantu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Inilah yang menjadi perhatian para Rasulullah alaihi wasallam. Saya dengan para jamaah semuanya kita sama nih, satu madhab. Dalam konteks apa? Belajar Islam tidak memberi perhatian yang serius terhadap akidah. Kita belajar agama Islam, permulaan sekali ialah bab taharah. Betul? Bab bersuci. Itu yang mula kita belajar. Dalam bab suci, subtitle yang pertama ialah jenis-jenis ayak. Kan? Ayak. Ada ayak, ada 4 jenis. Ayak suci dan mensucikan, suci tak mensucikan, macam-macam kan dihafal. Okey? Musta'mal tu, ghairu musta'mal ke, saya pun dah lupa dah. Musyammas ke. Betul tak? Kita belajar itu bertahun-tahun. Jenis ayak, ayak kopi ke, ayak apa kan, macam-macam. Ya, dah faham, ulang lagi. Itu kita bermula. Kepada siapa kita menyembah, itu kita tidak di-emphasize. Who is Allah, kita tidak dikenalkan. Sebagaimana Al-Quran diturunkan oleh Allah, sebagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam mentarbiyah para sahabatnya.